Przedstawiam Wam Chantal de Boutman, która jest członkinią ogniska Châteauneuf-de-Galor od 1969 roku. Jest anniversaire, 40 ans vous êtes au foyer. 50. Od 50 lat jest ogniska, więc witamy. Bon anniversaire! Ale ja tak łapię, że pytałem się jej, od kiedy jest w ognisku kilka godzin temu. Dopiero teraz załapałem, że to jest okrągła liczba. Wstąpiła do ogniska mając lat 22. Biegli w sztuce rachowania, niech sobie policzą na teraz, jeżeli to kogoś interesuje. Jak zapewne wiecie, ognisko w Châteauneuf prowadzi 3 szkoły. W jednej z nich Chantal pracowała jako nauczycielka niemieckiego. Więc w chwilach wolnych możecie rozmawiać po niemiecku, jeżeli nie znacie francuskiego. Tylko parlons en allemand, si vous voulez. S'il y a des gens qui parlent en allemand. To, co może dla nas najważniejsze, to to, że wstąpiła do ogniska w 1969, czyli 12 lat przed śmiercią Marty, a więc jest takim świadkiem życia Marty i obecności tam w Châteauneuf. Ponieważ mam być tłumaczem, a nie głównym mówcą, to już skończę i oddaję głos Chantal. Bonjour. Jeszcze nie. Dzień dobry. Trzeba sprzęt uruchomić. Zapomniałem tego zrobić wcześniej i chyba dobrze. Je suis heureuse d'être ici pour fêter les 25 ans du foyer de Olcha. Jestem szczęśliwa, że mogę być tutaj z Wami i świętować 25-lecie ogniska w Olszy. Et pour rendre grâce pour la fidélité de chacun depuis ces années. Dziękować Panu Bogu za wierność każdego z Was. Et je voudrais rendre grâce aussi pour toutes les personnes qui depuis toutes ces années ont été renouvelées, ont été éclairées en venant au foyer ici et en venant suivre des retraites. Wydziękować Panu Bogu też za wszystkie osoby, które tu przyjechały, które tutaj odnowiły swoją wiarę, przyjęły światło wiary. La source de ce foyer, comme tous les foyers, c'est Marthe Robin et le père Finet. Źródłem tego ogniska, jak i wszystkich ognisk, jest Martha Robin i ojciec Georges Finet. Personnellement, j'ai donc eu la joie de la connaître et je sais qu'elle m'accompagne et qu'elle nous accompagne aujourd'hui. Miałam to szczęście, że ją mogłam poznać i wiem, że ona mi towarzyszy i że nam towarzyszy dzisiaj. C'est donc sous son regard que je vais vous partager ce que la vie de Marthe, comment la vie de Marthe éclaire ma vocation de baptiser. Przed Wami tutaj chcę się podzielić tym, jak życie Marty oświeca, wyjaśnia moje powołanie. Avant de commencer, je voulais partager un souvenir de Marthe concernant la famille. Zanim rozpocznę, chcę podzielić z Wami jedno wspomnienie dotyczące mojej rodziny. Parce que la famille est tellement importante pour tous et pour chacun de nous. Przecież rodzina jest ważna dla wszystkich, dla każdego z nas. Quand je suis arrivée au foyer, Marthe n'avait pas beaucoup de temps et nous l'avons rencontrée une ou deux fois par an seulement. Kiedy wstąpiłem do ogniska, no wiadomo, że Marta nie miała dużo czasu i mogliśmy ją spotykać raz, 2 razy do roku. Et un jour, ma mère a été très malade d'un cancer et je m'en inquiétais. W pewnym czasie moja mama była chora na raka i bardzo się tym przejmowałam. Et des personnes de ma communauté m'ont dit « Il faut que tu en parles à Marthe ». Jedna osoba z ogniska powiedziała mi, trzeba, żebyś porozmawiała o tym z Martą. Et je pensais que Marthe avait tellement de choses importantes à penser que
les problèmes de ma famille, c'était beaucoup pour elle. A ja myślałam, że Marta ma tyle spraw na głowie, że jakieś moje sprawy rodzinne nie są dla niej ważne. Et donc, j'ai quand même été la voir et elle m'a écoutée. Ale jednak poszłam do niej, Marta mnie wysłuchała. Elle m'a même fait un peu le reproche de ne pas lui avoir parlé plus tôt de ma famille. Nawet uczyniła mi taką wymówkę, dlaczego nie przyszłam wcześniej, żeby jej o tym powiedzieć. Et donc, quand j'avais des nouvelles, je montais, lui donnais des nouvelles et quelquefois je me glissais entre deux rendez-vous. I od tego czasu, zawsze kiedy miałam jakieś wieści od rodziny, to szłam do Marty i to mówiłam. Nieraz tak ślizgiwałam się pomiędzy dwie osoby oczekujące na spotkanie. Et grâce à la maladie de ma mère, j'ai rencontré Marthe un peu plus souvent que d'autres. I dzięki chorobie mojej mamy mogłam spotykać Martę częściej niż inni. La dernière fois que j'ai rencontré Marthe, c'était environ 8 ou 15 jours avant sa mort. Ostatni raz, kiedy Martę spotkałam, to było tydzień lub 2 tygodnie przed jej śmiercią. Et je venais lui donner des nouvelles de ma maman. Opowiedziałam jej wieści od mojej mamy. Je ne voulais pas rester trop longtemps parce que c'était entre deux rendez-vous prévus. Nie mogłam zostać dłużej, bo to było tak pomiędzy 2 umówionymi spotkaniami. Et au moment où j'allais partir, elle m'a dit « Attendez !» I w momencie, kiedy wychodziłam, chciałam wyjść, Marta mówi, poczekaj. Elle m'a demandé des nouvelles de tous mes frères et sœurs et nous sommes 8 enfants. Et j'ai parlé de l'un après l'autre. I Marta mnie wypytała o całe moje rodzeństwo, a nas jest 8. Et c'est ma dernière visite. Alors j'aime bien le partager parce que je sais que pour Marthe et les foyers, les familles sont importantes. Więc dzielę się tym wspomnieniem z wami, żeby powiedzieć dla ogniska Marty, rodziny są ważne. Maintenant, je vais passer au sujet dont j'ai parlé. A teraz przejdę do tematu, który zapowiedziałam wcześniej. Au fil des années, comme membre au service de l'œuvre des foyers de charité, je comprends, grâce à Marthe, que nous sommes vraiment témoins de notre vie de baptisés. W ciągu lat, jako członkini w służbie dzieła Ognisk Miłości, rozumiem coraz lepiej, dzięki Marcie, co to znaczy owocność życia chrzcielnego. Je dis d'une façon familière qu'au foyer, nous faisons de la publicité pour le baptême. Mam takie swoje powiedzenie, że w ognisku robimy reklamę sakramentowi chrztu. Et dans mon témoignage, je voudrais faire ressortir 3 aspects de cette publicité. I w tym, co opowiem, chcę przedstawić takie 3 aspekty tej reklamy. D'abord, chaque baptisé, quelle que soit sa condition de vie, est appelé à la sainteté avec l'aide de l'Esprit Saint. Najpierw to, że każdy ochrzczony, jakiekolwiek byłyby warunki jego życia, jest wezwany do świętości dzięki pomocy Ducha Świętego. Votre compatriote, Saint Jean-Paul II, l'a écrit dans une exhortation sur les fidèles laïcs. Wasz ziomek, święty Jan Paweł II, pisał w ekshortacji Christi Fideles Laici. Je lis. La vocation des fidèles laïcs à la sainteté exige que leur vie selon l'esprit s'exprime de façon particulière par leur insertion dans les réalités temporelles. C'est un peu compliqué. Ça va. No, że pris la phrase de Ah oui, la c'est traduction ce que j'ai officielle. Biorę zdanie z tłumaczenia oficjalnego, bo to jest cytat. Powołanie ludzi świeckich do świętości oznacza wezwanie do tego, by żyli oni wedle ducha, włączeni w rzeczywistość doczesną. Mam wrażenie, że tłumacz uprościł nieco to zdanie. Un peu plus loin, je continue. Les fidèles laïcs doivent considérer leur vie quotidienne comme une occasion d'union à Dieu et d'accomplissement de sa volonté. I tu znowu cytat.
Świeccy powołani winni traktować C'est la vie quotidienne. tak, C'est un chemin de sainteté. każde, no coś źle wyciągnę. W każdym razie chodzi o to, by traktować codzienne zajęcia jako okazję do tego, by zbliżać się do Boga i spełniać Jego wolę. Voilà, alors bien avant le concile, Marthe avait compris que sa vie toute simple et sa vie de malade était un chemin de sainteté. A więc na wiele lat przed soborem Marta zrozumiała, stopniowo odkrywała się przejęta prawda, że jej życie naznaczone chorobą, pozornie nieaktywne, jest drogą świętości, aby dotykać serc. Je vais citer souvent des passages du journal de Marthe. Będę często cytować dziennik Marty, tutaj nie mamy oficjalnego tłumaczenia. En voilà le premier, où elle parle de sa maladie. Pierwszy cytat, w którym mówi o swojej chorobie. Que sortira-t-il de ma petite misère et de mes épreuves chrétiennement et amoureusement supportées? Co wyniknie z mojej nędzy, z moich prób przeżywanych, znoszonych po chrześcijańsku i z miłością? Je vais la raccourcir. Il peut en sortir sûrement pour moi des grâces exceptionnelles de vertu et de sainteté pour les êtres qui me sont si chers. Na pewno mogą wyniknąć z tego dla mnie łaski wyjątkowe, cnót i świętości dla tych wszystkich, którzy są mi bliscy. Dans notre société où il faut être efficace extérieurement, Marthe nous rappelle le sens d'une vie apparemment inactive. W naszym społeczeństwie, gdzie trzeba być tak zewnętrznie skutecznym, Marta przypomina nam sens życia pozornie bezużytecznego. Marthe écrit encore: l'action m'est refusée ici-bas, mais Jésus me donne d'exercer celle de la prière, de l'amour dans la souffrance. Działanie jest dla mnie niemożliwe tutaj, ale Jezus daje mi aktywność modlitwy i miłości w cierpieniu. Et Marthe continue à prier très audacieusement: mon Dieu, donnez à mon abandon, à mon inactivité, un débordement, une activité profonde. Marta dalej modli się w słowach bardzo odważnych. Mój Boże, daj mojemu zawierzeniu, mojej bezaktywności przepełnienie, aktywność głęboką, która odpowiada a nawet przekracza zajęciom takim normalnym, powiedzmy, tej pracy zwykłej. Marthe parlait aussi bien sûr des personnes âgées et elle disait que les personnes âgées étaient des cathédrales de prière. Marta mówiła także o starszych osobach, nazywając je katedrami modlitwy. Elle disait: les personnes âgées sont la réserve de prière du monde. Elles prient pour ceux qui ne savent pas ou ne veulent plus prier. Mówiła, że osoby starsze są takim zbiornikiem modlitwy świata. One modlą się za tych, którzy nie potrafią się modlić albo już nie chcą się modlić. C'est l'Esprit Saint qui nous éclaire pour donner sens à notre vie. Et Marthe y était très attentive. To Duch Święty oświeca nas, aby nadać sens naszemu życiu i Marta była na niego bardzo uważna. À ce propos, je me rappelle une rencontre avec Marthe. W związku z tym przypominam sobie takie moje spotkanie z Martą. J'accompagnais des élèves pour rendre visite à Marthe. Towarzyszyłam uczennicom, które miały odwiedzić Martę. Quand la dernière élève était partie, je vais saluer Marthe pour lui dire au revoir. Kiedy uczennice wyszły, ja chwilę zostałam, żeby pożegnać się z Martą.
Alors Marthe me dit, vous allez repartir toute seule? I Marta na koniec pyta, czy będziesz teraz schodzić sama? Schodzić, bo do Marty jest tak trochę wyżej niż ognisko. Les élèves étaient partis et ça m'était égal de redescendre toute seule. Uczniowie już dawno poszli, ale mi było wszystko jedno, mogłam sama iść. Et elle poursuit, vous allez prier avec la nature ou avec le Saint-Esprit. I Marta wtedy powiedziała, będziesz się modlić z naturą albo z Duchem Świętym. Je pense très souvent à cette phrase quand je me promène dans la nature. Kiedy przechadzam się tak na łonie natury, często to zdanie sobie przypominam. Voilà, ça c'est le premier aspect. Marthe nous invite à la sainteté avec l'aide de l'Esprit Saint. Więc pierwszy aspekt, Marta nas zaprasza do świętości, do współpracy z Duchem Świętym. Un autre aspect, chaque baptisé est incorporé à l'Église, le corps du Christ, et il en est partie prenante. A drugi aspekt jest taki, każdy ochrzczony jest wcielony w Kościół, który jest ciałem Chrystusa i stanowi jego ważną część. Cette intuition vient du Concile Vatican II. Ta intuicja bierze się z nauczania Soboru Watykańskiego II. Pour Marthe, le sacerdoce commun des prêtres et des laïcs était une révélation importante du Concile. Dla Marty to wspólne kapłaństwo księży i świeckich było jednym z wielkich odkryć Soboru Watykańskiego II. Ce sacerdoce commun fait ressortir que laïcs et prêtres ont une mission spécifique et complémentaire. To nauczanie mówi, że każdy, i świeccy, i księża, mają swoją specyficzną misję i komplementarną. Et Marthe disait, en parlant des laïcs et des prêtres, pas les uns sans les autres, I Marta, mówiąc właśnie o tej współpracy świeccy księża, mówiła, że nie jedni bez drugich, mais les uns avec les autres, ale jedni z drugimi, pas les uns comme les autres. ale też nie jedni jak drudzy. Un des aspects de ce sacerdoce commun, c'est l'appel à l'offrande de notre vie quotidienne. Jednym z aspektów tego wspólnego kapłaństwa jest wezwanie do ofiarowania swojej codzienności. Le saint pape Jean-Paul II, toujours dans la même exhortation, écrit: Jan Paweł II, święty Jan Paweł II, zawsze w tej samej odhortacji mówi: les fidèles laïcs participent à l'office sacerdotal par lequel le Christ s'est offert lui-même sur la croix. Ze względu na swoje kapłaństwo Jezus samego siebie wydał na krzyżu. Et continue encore à s'offrir dans la célébration de l'Eucharistie. I nieustannie ofiaruje się w celebrowaniu Eucharystii. Les fidèles laïcs incorporés au Christ sont unis à lui par l'offrande d'eux-mêmes et de toutes leurs activités. Et c'est ça qui est important, l'offrande d'eux-mêmes et de toutes leurs activités. Świeccy uczestniczą w urzędzie kapłańskim Chrystusa, gdyż jako wcieleni przez chrzest Chrystusowe ciało łączą się z Nim w tej ofierze, ofiarowując siebie samych i wszystkie swoje uczynki. Marthe souvent évoque l'offrande de sa vie pour l'évangélisation. Marta często wspomina to, że ofiarowuje swoje życie dla ewangelizacji świata. Elle écrit: hélas, je ne puis penser être prêtre ou missionnaire. Marta pisze: niestety nie mogę myśleć o tym, żeby być księdzem lub misjonarzem. Mais si la maladie me retient, s'il m'est interdit d'enseigner la parole de vérité, Ale jeżeli choroba mnie uwięziła, jeżeli nie mogę głosić słowa prawdy, je puis du moins travailler au règne de Jésus. ale mogę pracować dla Królestwa Jezusa Par l'abandon de ma vie de malade. przez zawierzenie mojego życia osoby chorej. Je puis être lumière dans les ténèbres.
mogę być światłem w ciemnościach et satisfaire mon désir de donner beaucoup d'âme à Jésus. i mogę wypełnić to moje głębokie pragnienie dawania wielu dusz Jezusowi. Marthe était une femme passionnée et elle écrit encore « Je me sens toujours consumée du même grand désir. Marta jest kobietą pełną pasji. Chce być całe to wielkie pragnienie mnie spala. Que le Saint Évangile soit lu, étudié, vécu, prêché, infusé à tous. To pragnienie dotyczy tego, by święta Ewangelia była czytana, studiowana, przeżywana, głoszona, przyjęta przez wszystkich. Qu'il soit le guide précieux, lumineux de la vie de tous. Aby była drogim, świetlistym przewodnikiem życia wszystkich. Marthe nous apprend à offrir les joies et les difficultés de notre vie quotidienne. Marta uczy nas ofiarowania radości i trudności naszego życia codziennego. Dans notre vocation de membre de foyer, W naszym powołaniu członków ogniska miłości nous savons que notre offrande quotidienne est riche et féconde pour les retraitants. wiemy, że nasze ofiarowanie codzienności jest owocne dla rekolektantów. J'aime à la fin des retraites participer à l'action de grâce des retraitants. Lubię uczestniczyć w nabożeństwie na zakończenie rekolekcji, w nabożeństwie dziękczynienia. Et quand je me présente, je dis souvent que je viens voir le travail de ma semaine. I gdy się tam pojawiam, gdy siebie przedstawiam, to mówię, że przyszłam tutaj, żeby zobaczyć owoce pracy tego tygodnia. Nous, les membres de foyer, nous avons la chance My, członkowie ogniska, mamy szczęście, de voir un peu se concrétiser devant nos yeux la puissance de la communion des saints. mamy to szczęście, żeby widzieć, jak konkretyzuje się przed naszymi oczyma moc obcowania świętych. Une réflexion de Marthe qu'elle avait faite à l'une de nos sœurs à Châteauneuf illustre cet appel à l'offrande. Refleksja Marty przedstawiona jednej z nas, jednej członkini ogniska, ilustruje to wezwanie do ofiarowania życia codziennego. Au début de l'année, elle accueillait une enseignante de la communauté. Na początku roku Marta przyjmowała u siebie nauczycielkę ze wspólnoty. Cette enseignante allait avoir un groupe d'élèves difficiles Ta osoba miała mieć, w znaczeniu, że będzie wychowawczynią trudnej grupy uczniów. Marthe l'a bien écoutée et l'a encouragée. Et, oui, Marta wysłuchała, dodawała jej odwagi et elle lui a dit qu'il ne faudrait pas oublier d'offrir cette vie quotidienne au cours de l'année. i przypomniała jej, że nie można zapomnieć o tym, żeby ofiarować swoje życie codzienne w ciągu roku. Cette enseignante s'en est rappelée pendant les moments de difficulté au cours de l'année. I ta nauczycielka przypominała sobie o tym w każdej trudnej sytuacji w ciągu roku. Et cela l'a aidée. I to bardzo jej pomogło. Je crois aussi que cet appel à l'offrande Myślę też, że to wezwanie do ofiarowania est une façon de se décentrer de soi-même jest też sposobem na odwrócenie uwagi od siebie et de remettre sa vie entre les mains de Dieu. i na oddanie swojego życia, złożenie swojego życia w ręce Boże. Voilà, donc c'est le deuxième point, To c'est jest drugi l'offrande de sa vie. punkt, ofiarować życie. Le dernier point, Ostatni punkt, c'est pour moi, je considère Marthe comme une icône du baptême. ja porównuję życie Marty, traktuję jako ikonę chrztu. Bien souvent, notre première réaction devant la vie de Marthe est une réaction de recul. Często pierwsza reakcja wobec życia Marty to jest takie wycofanie się à cause de sa vie de souffrance. z powodu jej cierpienia.
Je me souviens de jeunes qui avaient osé me dire que la vie de Marthe est glauque. Ja słyszałam taką jedną z uczennic, która mówi, która odważyła się powiedzieć do mnie, życie Marty to masakra. C'est ça. W wolnym tłumaczeniu. C'est un terme familier. Oui, c'est Oui, ça. on parle de famille aussi. Oui. Bien des personnes ont mis du temps à s'approcher de Marthe. Wiele osób tak podejmowały ten wysiłek, żeby zbliżyć się do niej. Jednak wiele osób chciało się do niej zbliżyć. Mais Marthe nous apprivoise par l'expérience qu'elle peut nous donner de la grande miséricorde de Dieu. Ale Marta tak oswajała nas przez doświadczenie, jakie nam przekazywała, jej doświadczenie współczującej miłości Boga, jakim się dzieliła z innymi. Pour les personnes d'entre nous qui font l'accueil à la plaine, la maison de Marthe, Dla osób, które w tej chwili na La Plaine, czyli w domu Marty, przyjmują innych, elles sont témoins de personnes qui sont bouleversées par cette rencontre dans sa chambre. te osoby, które tam teraz przyjmują przychodzących do pokoju Marty, te osoby świadczą o tym, jak wiele osób wychodzi poruszonych z tego już pustego pokoju dzisiaj. Cette chambre qui a été le témoin de la passion de Marthe avec Jésus-Christ est un lieu de rencontre du Seigneur en profondeur. Ten pokój jest miejscem, jest świadkiem pasji przeżywanych przez Martę, jej zjednoczenia z pasją Jezusa, które przeżywała co tydzień. Chaque semaine, pendant 50 ans, Marthe a accompagné, a vécu intérieurement la mort et la résurrection du Christ. Każdego tygodnia przez 50 lat Marta towarzyszyła Jezusowi w Jego pasji i w Jego zmartwychwstaniu. C'est une vocation exceptionnelle. Jest to wyjątkowe powołanie. Et n'est-ce pas une illustration du baptême où nous sommes plongés dans la mort et la résurrection du Christ pour la vie? Czy to nie jest ilustracja chrztu, przez który jesteśmy zanurzeni w śmierć i zmartwychwstaniu Chrystusa? Marthe exprime cela dans son journal. Marta w ten sposób o tym mówi w swoim dzienniku. Je suis votre petite passion, dit-elle à Jésus-Christ. Mówi do Jezusa, jestem Twoją małą pasją. Je vous donne mon cœur, ma vie, mon sang, mon âme. Daję moje serce, moje życie, moją krew, moją duszę, Tout mon être. całe moje istnienie. Donnez-moi les douleurs de votre saint corps, Daj mi bólę Twego świętego ciała, les terribles angoisses de votre cœur. te straszne lęki Twego serca. Je veux devenir totalement Jésus et C'est- Jésus crucifié. Chcę stać się całkowicie Jezusem i to Jezusem ukrzyżowanym, Pour devenir Jésus rédempteur. aby stać się Jezusem Odkupicielem. Un autre passage. Inny fragment. Mon doux Jésus, Mój słodki Jezu, que l'offrande de mes souffrances, toujours acceptée par amour, niech ofiara moich cierpień, zawsze przyjmowanych z miłości, soit pour les pécheurs comme un nouveau baptême, była dla grzeszników jak nowy chrzest. qu'elle soit enfin comme une conductrice de la grâce qui agit en moi et par moi. Żeby była w końcu jak przewodnik łaski, kanał łaski, który działa we mnie i przeze mnie. Et qu'elle produise dans les âmes comme une résurrection, By powodował w duszach, działał w duszach jak zmartwychwstanie, un rajeunissement, jak odmłodzenie, une nouvelle vie. nowe życie. Quand on entend ce que Marthe écrit, on pense au témoignage dont je vous ai parlé tout à l'heure. Jeżeli słyszymy, co Marta napisała, przypomina nam się świadectwo, o którym mówiłam przed chwilą. De ces personnes qui ont vécu un renouvellement dans sa chambre ou aussi au cours des retraites. Jest wiele osób, które przeżyło odnowienie życia w pokoju Marty, ale też
w czasie rekolekcji. Marthe, on pense que Marthe ainsi a été exaucée dans sa prière. Też myślimy, że Marta była wysłuchiwana w swoich modlitwach. Marthe reprend à son compte les paroles de Saint Paul dans l'Épître aux Colossiens. Marta przyjmuje jako swoje słowa z listu świętego Pawła do Kolosan. Je lis: Je me glorifie maintenant dans les maux que je souffre, Teraz raduję się w cierpieniach, sachant que j'achève en moi ce qui manque à la passion du Christ. za was i ze swej strony w moim ciele dopełniam braki udręk Chrystusa. Pour son corps, qui est l'Église. Dla dobra Jego ciała, którym jest Kościół. Ça, ce sont les paroles de Saint Paul. Et elle rajoute: To są słowa świętego Pawła i ona dorzuca, et pour ses membres, qui sont les âmes. bo tam było ten dla dobra Jego ciała Kościoła i dorzuca dla Jego członków tego ciała, którymi są dusze. Alors, il n'est pas étonnant que Marthe, qui vivait cette grande communion à la passion et à la résurrection du Christ, ait pu annoncer aussi la nouvelle Pentecôte d'amour. I widzimy, nie jest to dla nas dziwne, że Marta, która przeżywa wielkie zjednoczenie z pasją i zmartwychwstaniem, z męką i zmartwychwstaniem Chrystusa, może również głosić nową pięćdziesiątnicę miłości. Nous sommes à la veille de la Pentecôte, alors c'est le moment de l'évoquer. To jest dobry moment na wspomnienie pięćdziesiątnicy, bo jesteśmy w przeddzień tego święta. Je veux terminer avec cette réflexion du Père Finet qui a fondé le foyer de charité avec Marthe. Zakończę zdaniem ojca Fineta, który razem z Martą jest taki fundamentów ognisk. Quand il parle de sa première visite, il l'évoque. Kiedy opowiadał o swojej pierwszej wizycie Marty, wspominał: Marthe m'annonçait une nouvelle Pentecôte d'amour. Marta głosiła nową pięćdziesiątnicę miłości, précédée d'un profond renouvellement de l'Église która będzie poprzedzona głęboką odnową Kościoła et marquée d'un grand élan missionnaire. i będzie naznaczona wielkim takim rozwojem ducha misyjnego. Une autre réflexion du Père Finet: Inna refleksja ojca Fineta: la vocation des foyers de charité un peu partout powołaniem ognisk miłości, które są tak po trochu wszędzie, c'est d'attirer l'effusion de l'Esprit Saint sur le monde de nos retraitants. to jest przyciągać Ducha Świętego na świat, czy wzywać Ducha Świętego na świat naszych rekolektantów, Mais aussi sur le monde qui nous entoure. ale także na świat, który nas otacza. Je vais terminer avec une réflexion de Marthe sur cette nouvelle Pentecôte d'amour. Zakończę pewną refleksją Marty na temat pięćdziesiątnicy miłości. Elle parlait avec le philosophe français Jean Guiton. Rozmawiała ona z filozofem Jeanem Guiton. J'ai vu que son livre était en vente ici. Widziałam, że tutaj jest jego książka u was. Et Jean Guiton lui posait des questions, comment elle voyait cette Pentecôte, cette nouvelle Pentecôte d'amour. Jean Guiton zadał jej takie pytanie, jak ona sobie wyobraża to nowe zesłanie Ducha Świętego. Elle dit: Ona powiedziała: pas du tout sous une forme extraordinaire. na pewno nie w formie nadzwyczajnej. Je la vois comme paisible, comme lente. Widzę jako spokojną, powolną. Je pense qu'elle se fera petit à petit, peu à peu. Myślę, że będzie dokonywać się stopniowo, krok po kroku. Je pense même qu'elle est déjà commencée. Myślę, że ona się już zaczęła. Marthe et le Père Finet nous font comprendre que chaque jour, Marta i ojciec Finet dają nam zrozumieć, że każdego dnia humblement, à l'image de Marie, pokornie na obraz Maryi notre engagement de baptiser attire l'Esprit Saint sur le monde.
nasze chrzcielne zobowiązanie przywołuje Ducha Świętego na ten świat.